BSF Brindia Rogbai Romjakkha Thaisni Siba bottle cough syrup logi Yaktun khane khroksabo Romjakkha Yaktun khane ni mung Arjun Tripura nok Goshkhamar Batisha colony amsayo Patimung cha sal horkuthugo Piarbare thana ushi Roton Robida Shaga cha sal horkuthugo hojakok mani bisingti BSF Brindia Rog Mokol Kashimo Tongkha Radhannagar BUP ganani hari amsayo Bangladesho Yaktun khane bagai jefuru thegna mane ha ari amse tubujago afruno Yaktun khane no unklukti romori phekya BSF Brindia Rog tang salni phungo thaisni jiba cough syrup bottle khobai Arjun Tripura mungai Yaktun khane no BSF Brindia Rog Piarbari thana police ni yago yafar phekya police Yaktun khane Arjun Tripura ni shakabo 22C2 25/27A/29 ND BSF 1985 দ্বারা মামলা ফিনকা তে সালতামনি রিমান্ড ছানাই বুলিনিয়া দরবারনগ হরজাকা পিয়ারবারি থানানি মামলা নাম্বার 52/23 বুলিনিয়া দরবারনগ সালজানি আলঙ্গ চন্দানি দাগিমুং রুই Yaktun khane Arjun Tripura no tang salo haine hai dorbar nogo tisha janai hanai dagumung rirkha বাড়ি থানাতে বিএসএফ থেকে আজকে আমাদেরকে একজন লোক হ্যান্ড ওভার করে যার সাথে 75টি কফ সিরাপ ছিল তো ওইটা আমরা অ্যাকর্ডিংলি সিজ করি এবং ওকে অ্যারেস্ট করি এবং পিয়ারবাড়ি থানাতে একটি এফআইআর হয় যার এফআইআর নাম্বার 52/3 এটাকে আমরা আজকে ফরওয়ার্ড করেছি 3 দিনের রিমান্ডে আসার পর আমরা ইন্টারভিউশন করে দেখবো মালগুলো কোথা থেকে এনেছে এবং কীভাবে এনেছে এবং কোথায় এগুলো পাচার করছে। নাম কি স্যার? ওর নাম অর্জুন ত্রিপুরা। বাড়ি বাড়ি হচ্ছে রাধানগর এলাকাতে।